Friends, welcome back to Ningming T YouTube channel. Lasi pini video ta nang kelang aphan chesiklo ma. Lasi nangtum jongsi pini video ta kelang aphan chesiklo pote, kadokave ta pini video ta kecheng pen kejut an nanglang thor, pini video ta interesting bikji don atum. To tangte pini video ta pangchenglo nang de. Pini video abang ke ekdom a-girlfriend aphan kachetong amnak a-video. Labangso video neli along ta nangli arjuding. Tanalo amatsi neli recharge ik det amatsi so video abang paklang longledetlo, bonsita bang along paklang det sita neli along ta langtha-le labangso video. Aning chepathi, aning chepa-oi, kosonsi chetong dam pen aning chepa-oi ma labangso video nangtum langle lang ta video ta langtha. To tangte de, pini video ta pangcheng. Cholo koni ke. Thana ke kela. Incha ma kela pini arloso chetong dam he. A-boyfriend dokok kela. Ma kela. Nephan ne nangphan ne chini popak kela. Kela ni. Ancholo, ne ancholo. Ancholo hana me. Oh, han bang. Satu, hana. Jam na dot. Kela. Kela nephan chok thudet kela. रुको जरा, सबर करो। Eh, teko, eh, teko, eh, teko. Kela nephan nang chok thui ne mi din de. Vak lau teko. Vak lau teko yo. Teko, ando teko yo. Ando teko. Eko. Vak lau teko yo. Vak lau teko yo. Vak lau teko. Tora teko yo. Vak lau teko. Ani teko yo, teko yo. Vak lau teko. Pagora velau lo. Ando yo. Ando teko. Nephan nang chok thui ne mi kela ante. Lapen don atum, non next video abang ke ingnilun pensi nangthanpo. Non next video abang ke nangtum kadokave ta lake bisi ning kachibi ning ke lake so-arlo atum, labangso video ke so-arlo atum aphan important pik, important pik, important pik. Nanglitum aphan nangthan tahailo. Hor junje neke, biri mangme neke pu pinso nangthan tahailo. Bonsita nangtum kadokave ta labangso alam bisa se bute isi le pangthek damnon. Akengti le nangtum lang damnon. Akengti nangtum akengti jongsi pangthek theklo pulote hor junje pinso. Daksi chiniletpo, lasi nangtum akengti along kosonsi nangtum pangthek ma lapen kosonsi hor jun pinso atum akengti along kosonsi kedo do ma nangtum kadokave ta langtha de. Lang-ot lapen langra pangthek pime le chingki do. Nangtum aphan hor junje jun puke nangtum kadokave ta bisa sri. Laso video lang pen lapen laso photo along theklong pen lason charlidunra chingki chingki ke nang mathanoi de. To so video lang. Lason atum helo hor kejun lapen ami kerdek nai apinso atum lo. Aru le hor junje pusita lason angthek dolo bode hor kejun sikpik atum lo. Lasi nangtum kadokave ta nangning chibi pontha, laso akeng along kopisi klang ma. रुको जरा, सबर करो। बोला धक्का मुक्की नहीं करने का, आराम से लेने का। Lapen don atum, non lom risomar atum koson a-phone si kot-ot lo. Lapen recharge nangthaptha pupo. Kopi a-phone si kot-ot ma nangtum hala neli channel along theklong bom thaipo, hala ingjirpi puver, non lom ke girlfriend alongsi tokap ta chehang apinso atum le poisa chepadam ke kali pupu he. Lasi halaso pinso si laso phone ke-ot lo. Hala ni si pulo laso pinso ke, laso phone si ot ho, nangtum kadokave ta laso phone theklongle lang ta langtha de. A-phone met ta nanglo, lasi langtha ta a-phone. Lason a-mobile helo non lom risomar atum ke-ot abang ke-ong nailo. Lasi kadokave ta non ephrang lason pachethang aphansi ekdom risomar atum abang okorjang atum along recharge hang longpo, lason a-phone jongsi ot-olo pulote okorjang keme keme atum along recharge hang longpo. Lasi kadokave ta lason a-phone le chenamon ke ilitum kadokave ta recharge abang chothap jokpo. Okorjang atum aphan nangpathap nangpo. ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। Lapen don atum, nangtum aphan isi alam nangthan nang. Nanglitum arong si koson lo ne, nelitum arong alam nangchethan nang. Nelitum arong jongsi arnisi ma ejo bak jongsi current kedamlo pulo tangte, ma arnisi nini ason current vangvedetlo pulote, hala solar hem, solar kedo ahem ke kopilo kachemanpo? Lasi hala solar kedo ahem kopisi kacheman ma nangtum kadokave ta so video langle lang ta langtha de. Hala solar kedo ahem si kadokave ta phone charge dam laplap lo. A-video lang ta no bichar sete. Dei, bang ko-ansi ke charge dam bang dodo ma solar do hem. Lang dei. Lahelo netum arong current kave ahut pulote solar kedo ahem phone ke charge dam abang ke ong-ong. Hala solar kedo ahem amalik atum abang ke phone che charge thu longle set set set. Halatum abang ke kaita mobile switch off lo kedoi. कौन है ये लोग? कहां से आते हैं ये? Nang ke kon hai ye log kahan se aate hai pudun bom abang ke. Current avedet apot solar kedo hem phone charge sam thip, charge sam thiplo. Nang ke dak abang le kon hai ye log pudun bom to. Laso video ta lang-etlo apot nangtum non next video abang ke non lamari osomar atum amena bike dolo pulote kadokave arat atum aphan kopilo kamatha tha. Laso video nangtum langle lang ta lang de. La, mane amena bike dolo pulote kadokave aphan ke kopilo ketheklong. Lapen kopilo ketinji. Lasi laso video ta lang mesen lapen non lamari osomar atum ke kadokave ta mena ri deng jongsi bike dolo pulote lasonlo kamathapo. Amena helo kethenailo. Lapen sop tengah sap sap helo theklong. Lang tha de to. A video e kali a photo lang chonno de. No, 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 no. Lason helo non lamari osomar atum ke alanglong bike dolo, ma scooty dolo, ma alanglong gari dolo pulote kadokave arat aphan ketheklongji alang helo kethenailo. Lasi lason a video langbom lang pulote neli YouTube channel aphan subscribe nang to, non next video tong chengthu lonang. Lapen don atum, non lo korjang atum jongsi ningve jongsi apai apo atum abang avelo. Konane apurial hem damlap ma, adon arap hem, pai apo atum damlap ma ningve ke, mathote alang novet pu ason ajirpo atum aphan phone chekor pri non. Mate social media along asap upload chomla, Facebook along status, ma story mate WhatsApp along status hai nang alomso post anta. Ajo mate aning sam apor thuke nang hem thuke kevang abang ong tanpo, ong tanpo, ong-e, kevang abang avedet pulote neliphan nangpunoi. Ekdom karlu krek pupo, arlu abang ong tanpo. Chobai be lang tha ti. Nangpa chobai tin kok ma nang. Lang deno de. Nangtum kadokave ta chobai tin rino lake hokveklo. Dohai he pulote. Nangtum jongsi nang novet ahut dohai he pulote, Facebook along story along post non, lapen WhatsApp status along post non lapen phone inut banghini aphan kuri jai jai hoi. Pat ke nang along kevang abang ong tan, ong tan, ong tanpo, ong tan tanpo. Ves alam lo ong tan tanpo. Is alam ong vik vik. Lasi ong vik tahai, ong tan tahai. Lang tha de. Nangtum inut banghini aphan phone kuri non. Ningve ke nepai nepo atum abang ave pule than anta choklo. Vang abang ong tanpo lake. Jo nangtum kadokave ta theklonglo bo. Lasonlo. Phone kurilo pulote social media along pachethang jai jailo pulote kevang abang ongpik anlo. कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। साला तुमको पागल कुत्ते का गाड़ी उठा के ले जाएगा, बता रहे हैं हम। Cholo koni ke. Than na ikla. Incha ma kla pini arloso chetong dam he. A boyfriend dokok kla. Na kla. Nephan ne nephan chinipo pak kla. Kla ni. An cholo, ni an cholo. An cholo han me. Oh, han abang. Satu, han. Cham na dot. Kla. Kla nephan chok phidet kla. रुको जरा, सबर करो। Eh, teko, eh, eh, teko, eh, teko. Kla nephan anan chok thui ni meeting de. Vak lau teko. Vak lau teko yo. Teko, ano teko yo. Ano teko. Eh, ko. Vak lau teko yo. No, no, vak lau teko yo. Vak lau teko. Tora teko yo. Vak lau teko. Ani teko yo, teko yo. Vak lau teko. Pagora velau lo. Ano yo. Ano teko. Nephan anan chok thui ni meeting kla ante. Tangte don atum, pini video ke la-an si kangton, nangtum kadokave ta kecheng pen kejut nanglangdun pachoro lo. Lapen non next video sitame nangtum kadokave ta nanglangdun aphan chesik ding-on neli. Non next pen video upload, ka-upload si ongpo mane nini pen isi, nithom pen isi ke kaita upload pon. Nangtum kadokave ta diya ik tha, neli recharge ik det ajoine video abang continue van longledetlo lapen non next pen anke un-an kebor-ipo nangtum kadokave aphan, video nangvanverji aphan lasi nangtum kadokave ta lason video kelang longverji aphan neli YouTube channel aphan subscribe tha pu neli ningjeverlo. Lapen nangtum kadokave ta watch time abang nangpapleng tha de ho, watch time plengdappo lapen subscribe abang choklo he, subscriber abang choklo. Non watch time tolo lasi choklo pusi subscribe tha he, un-an share lo, subscribe non, video langmesen pote like isi pinon lapen comment jumesen jumesen nangpidun non de. Neli 2K lelo pulote 2K subscriber lelo te kadokave angton comment ta porhi labi. To tangte pini video kelang si kangton, kadokave ta dome thakme, kurvangthu.